Jatuh gantang balanjong, jatuh ke alam tiga luhak tak pakai di kabel. Ya salam sambah di anjong, maaf jadilah kami tak kumpul talampal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taujak karang pagurau, tidak basimbak di basis, ya bukan bahingga di babate. Dari ujung sampai ke pangka. Di lingkung sabak kasadeng. Padua katu iko kini, antah hari kolah nan bayi, antah putiko kolah nan elok, basi bagi kita kini. Di channel Saluang Rabat gitu. Iyo bana bak kata orang, dakek kulit yang dipahamkan kok lagi di dalam hati. Nak sama sanang dalam hati. Jampang pasabik dinangkan, gawa jo kilap kok basuo, sambah jo simpuh menjalani. Saluang saja disampaikan. Dibuka dendang jo singgalang, mbak itu ada inan biasa. Tali ke kami rentang panjang, buhuanya tolong paliaro. Kan ya mbak itu nak jentan. Tapi bana. Ndak singgalang eko yo sama nama juji terasa tadi ya. Nyoba itu masalahnya mbak kecil mama ambo. Kalau mengaji kita tentu yo dari ali. Iya. Membilang kita dari aso. Kalau adanya saluang dari namanya. Kalau orang Padang menyebutnya saluang dari dia saluang panjang. Tuh saluang panjang dek nak. Sampai dek panjang. Sabananya mungkin dia nyodek panjang. Tapi nan sabana ya. namu aslinya memang saluang dari, saluang klasik. Mangko orang Padang ko menyebut saluang panjang. Mungkin dek panjang. Kan dek ado saluang pawah. Ado saluang pawah. Jadi ndak sepanjang iko do. Agak singkek pada iko, makanya disebut iko saluang panjang. Ndak, sebenarnya kalau saluang pawah tuh sama dengan bansi tipenya. Cuma dia lebih gadang aja. Lebih gadang. Iya. Jadi awak kalau awak cari di sejarah, nak ada saluang pawah dah. Iya. Bansi gadang yo. Tapi kalau bansi cari lah dalam buku sejarah anak. Bansi cuma di tingkatnya itu lebih gadang gitu kan. Tapi kalau dendang pawah mungkin. Ini harus bedakan saluang dendang jo saluang. Kalau saluang tetap iko. Jadi coba cari saluang pawah dah. Hanya bansi juga cara orang menyebut. Jadi lalu sana penangah sudahnya. Kok mengaji kita tentu dari alih membilang kita dari aso. Kalau kita bagurau tentulah ada gurau ko dibuka dengan singgalang. Kalau rabab dibuka dengan si kambang. Si kambang. Jadi tadilah dibuka dengan kato-kato. Kalau orang kini menyebutnya MC namanya. MC. Kalau orang zaman saya menyebut tukang oyak. Tukang oyak. Jadi kalau kini MC misalnya. MC namanya. Diperhaluskan gitu, MC gitu. Jadi memang kalau secara dari memang mode itu. Diimbaukan dulu, diimbau di tukang oyak. Itu ada kecil orang sambah sepuhun dengan simpuah sebare bungka nampi awai naracu luruh mendaun kan gitu. Jadi setelah tukang oyak tadi menyampaikan kata-kata maaf, salam basalam bagurau di udara bisa juga. Barulah diimbaukan dengan pembukaan singgalang. Itu wajib tuh kalau bagurau di dalam saluang itu kan. Jadi mengingat tentang MC tadi, kalau ada orang butuh MC kayak gini kok bisa kali bisa aja
cindon gini Ko nah. adunan ka barale na Iya. Ko adunan ka menikah. Iya. Imbau sila kami na. Imbau sila kami na nambo tukang bansinyo. Nan Tukang oya. pokoknya sepaket lah gitu. Ama baca Al-Quran bisa jualan semua. Pokoknya sepaket. Jadi pokoknya awak dunia kira lah na. Dunia kira. Sepaket. Ado tukang baca Al-Qurannya. Iya. Ado tukang buih bansinyo. Ado sari tilawahnya. Ado MC-nya namanya itu. Iyalah, awak ini ko cerita mungkin ala teranga lagu singgalang bak kata orang Iyalah. Bak itu adik dan biasa tali ka kami rantang panjang. Badendang saluang. Kasalido awak pai hari kini ko. Salido. Ini sampai itu ko bak kata orang dek lah putih. Bayang salido. Bayang salido. Kita luruskan bayang salido ko menurut sana. Memang lagu ko dari daerah pesisir selatan. Jadi orang pesisir itu memang banyak seniman. Karena orang pesisir itu memang dari juga. Karena luak ko dulu kan tiga. Pertama luak tanah data, kedua luak agam, yang ketiga baru luak 50 kota. Jadi orang dari luak na tiga itulah nan pai marantau ke daerah Padang. Nah, daerah di luar na tiga itu dinamakan daerah rantau. Ada namanya pesisir gitu kan. Nah, jadilah awak cuba-cuba juga agak sejamang. Iyalah di sana pagurau di mana saja barado ko dek lah lamu teragak kumahe awak lapian kandak hari kini ka bayang salido awak dulu ko kandak orang Pangkawan tahun-tahun di sana nama nanga 10 sesuko jo lagu iko yalah jo raja intan sih tunyo nang kama mulai awak main nuri sih
Warih dia datuk nanda dulu kok kurang pajajak pajalan ini maaf saja kalau kok aku juga tolak masih jika tak sembuang dek kanan ya jika talendo udah turun ampun diminta kanan satu maaf kepada nanda sama sama banyak itu kan baik sekali jawab nanti niko disawak dulu channel Katibo diulang kami nonton saja pandai basar saja Pak Ilahi saja kalau bilang salam jemaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.